Manipur, Sana Laiba Manipur, Manipur, Poloy Nangi Manipur, Manipur, Poloy Nangi Manipur, Manipur, Lai Janungi Mani, Larati Raira, Lai Janungi Mani, Larati Raira, Pitak na, Mangal Chaubini, Pitak na, Mangal Chaubini, Sana Laiba Manipur, Manipur, Sana Laiba Manipur, Manipur, Poloy Nangi Manipur, Manipur, Poloy Nangi Manipur, Manipur. Inumbungdagi haurapi Jinglona palon tharibi Inumbungdagi haurapi Jinglona palon tharibi Sanglen ki Josepi, Chanvi Haibi, Sanglen ki Josepi, Chanvi Haibi, Jitna lemna manpuribi Jitna lemna manpuribi Sana Laiba Manipur, Manipur, Sana Laiba Manipur, Manipur, Poloy Nangi Manipur, Manipur, Poloy Nangi Manipur, Manipur. Kaina yang kok mawongi, Shumhat yai oibi saptamni. Kaina yang kok mawongi, Shumhat yai oibi saptamni. Porogi ahan ba kung dapat oiribi, Porogi ahan ba kung dapat oiribi, Natsanaw yung hapon haibi. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟꯅꯕ ꯀꯟ ꯊꯧꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯨꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯍꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ 13 ꯑꯥꯒꯁꯀꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯏꯆꯪ ꯊꯧꯅꯥ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯑꯩ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯅꯆꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯊꯤꯒꯗꯕꯁꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 1ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯁꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 1ꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯃꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯋꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ Thank you. Hurry, begin, go down, let's pull out. We are so going to have it. Angang kuna di pamjay hepa buding ang dade ising iray di sapana ang awatamba muksa na bitamba ay diyo na pamjay tinawa hawi twinkle little star how I wonder what you are up above the water ting ting jaro thapi na kagi kahoro lumina wangi wa horo na pama tum taro na puma tum taro ting
ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯟꯊꯛ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯒꯦꯝ ꯍꯧꯕꯅꯤ ꯈꯤꯒꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯆꯣꯡꯉꯥꯕ ꯀꯧꯏ ꯁꯪꯇꯨ ꯊꯤꯔꯦ ꯔꯗꯝ ꯆꯠꯄꯣꯏ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯆꯤꯛ ꯁꯤ ꯁꯛꯅꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯋ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥꯋ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯎꯔꯨꯝ ꯂꯩꯃꯖꯪ ꯈꯔꯧ ꯈꯧꯔꯤꯡꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯁꯤꯡ ꯄꯂꯥꯡ ꯐꯧꯕꯅꯤ ꯍꯨꯏꯅ ꯌꯥꯅ sokani bola lava ting ting ai làm đây là đi ren go ren come again another day return mà thu ren go my poem is little bird once I saw a little bird come home from home and I cried a little bird will you stop I was going to the window to say how do you do but he saw his little tail and away he flew. Thank you. Only one mother. 100 of stars in the pretty sky, 100 of sand on the shore together, 100 of birds that go singing wild, 100 of land in the shore together. 100 of dewdrop to great the land, 100 of bees in the purple flower, 100 of butterfly on the land, but only one mother the world wide open. My Lenana, I had to go to the same amazing Lily. Bajinadi, Evanda, Surgeon Sally High Surgery for the Timber for Amada Surgery, how to high surgeon Nadana, Hey, I know Salga, Manabagaga, Surgeon Ogadana, Lilium Matsakani, Lilium Matsakani, take it. Mina Kutitare, Nangish the Lorame, Nangish the Lame, Punduma Asida, I name one in Allah, she put my bone, I raise my own, when they play moon, no, I'm broken. Thank you. What does the father do? Bring home money. And what does the mother do? Lay out the honey. What does the baby do? Eat up the honey. Thank you. How the book angang na oring ay da photo po animal like this. Manabe manayo na mahal masing tamlaki. Yan na marusing ay ba pawa sana mahiro oy na horaki. Mahisang dalekay da apaba sana roy oy ki yung di tabak kuding gahay na balay na mateng pang bamaram upang ang oy ki. Lekay ginang di tabak ta sumang jintana hekek saruyaki. Ang oy na basang daskam mahiro sa na chimbagaran kapadayaki. Matam asidagi hauna niyang giwaka kambal. Dari mama ni puji jang lu tholi bi ture nang si bi asang bijo le ting bi pantha tarun thoban bi jari ma pantha bi long tre ma uli ni bi mani gu marem sang phau bi bi thona palang. Thank you. Dari mama ni puji jang lu tholi bi ture nang si bi asang bijo le ting bi pantha tarun thoban bi jari ma pantha bi long tre ma uli ni bi mani gu mangalari bi marem sang phau bi thona palang. Thank you. Awana nanda rakhiba chahi taret khunta khiba khangna khangshin nada ba amuk khana wahan khiba ilai ba ko mikha pol han khiba thodok tu gi thosunda ilai pa kan khiba athawa koire amadi ipu thangaru phaida bungda thori yanduna ha khiban Singli ngasisu nacha oiba aikoina mingam dana chona haurani nacha singli thamoda thoraklo pari mom sing ipa ipugi kongungi musi ipa ipugi laman sing nasi ipa ipugi tonga tangi ko ai ko anga ora basu iriba yang si bakhangi thongna pha ba ti kendra thanglana thawli kongwe ngaktahu thawa katkiba masa masu singdoni ekoi makhagi karigi ngamloi ka thopai khosu ekoi anga ora basu iriba yang si bakhangi. Thank you. Teacher Gurima saying singing mami sanay ba pupukpani sanay ba pupukpani sanay ba tawbani to kendra ti jado nang na sinay rabo ninthoy ngambi gai tonu makhui masa masuni ekoi manipur haibase sanay mayung kabla ni pana makhel oibalam baiga sani pona sijalai sanafam lamdam sida pokpani ekoi manipur haibase thangna kai da wadana ayam masing changani line da kai noptuna hijai tambu oigani shakti da kai tangduna manipur piwa hantani thoibigi mi chatmo triye shakti kongna ngai. Thank you. Lapin ko lamdani chacharola kombire aigi ani aigi thawai na koidare
ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯊꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅꯕ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯧꯁꯅꯥꯃꯤ ꯁꯤꯗꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯀꯣꯂꯣꯏꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯒꯦꯟꯗ ꯊꯧꯕ ꯊꯪꯒꯥꯟ ꯐꯥꯁꯤꯒꯤ ꯁꯒꯔꯕꯨ ꯁꯒꯥꯏꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯅ ꯀꯥꯈꯤꯕ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯄꯥꯔꯤꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯒꯦꯟꯗ ꯊꯧꯕ ꯊꯪꯒꯥꯟ ꯏꯉꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯣꯝ ꯍꯩꯊꯈꯤꯕ ꯕꯣꯝ ꯇꯣꯝ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯒꯨꯂꯤ ꯃꯥꯂꯦꯁꯀꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯌꯣꯜ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯄꯥꯔꯤꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯒꯦꯟꯗ ꯊꯧꯕ ꯊꯪꯒꯥꯟ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯒꯦꯟꯗ ꯊꯧꯕ ꯊꯪꯒꯥꯟ ꯊꯦꯡ ꯍꯜꯂꯣ ꯂꯦꯝꯃꯤ ꯆꯠꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯧꯕ ꯂꯝꯗꯝꯅꯤ ꯁꯖꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯩ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯦ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯊꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅꯕ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯁꯤꯗꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯊꯦꯡꯀ꯭ꯌꯨ ꯗꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯁꯦꯝꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯈꯨꯂꯥꯡꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯝꯖꯥꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯅꯪꯊꯔꯛꯑꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯆꯥꯗ ꯂꯦꯡꯃꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯈꯕꯣꯟ ꯊꯅ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯈꯦꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯑꯊꯦꯡ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯈꯨꯊꯋꯥꯏ ꯀꯞꯄ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯁꯦꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯆꯦꯡꯕꯨ ꯇꯝꯕꯨ ꯑꯅꯤꯄꯨꯟ ꯂꯤꯖꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝ ꯏꯁꯥꯏꯄꯨꯟ ꯀꯆꯤꯔꯥ ꯏꯪꯂꯣꯠ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯄꯂꯦꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯁꯛꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯣꯏꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯌꯦꯡꯈꯨꯝꯗ ꯁꯛꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯥꯆꯪ ꯂꯥꯏꯌꯤꯡꯗ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯚꯦꯔꯤ ꯃꯆ ꯆꯧꯀꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯇꯝꯖꯜꯂꯣ ꯄꯨꯋꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯜꯗ ꯃꯌꯥꯂꯥꯟ ꯏꯈꯤꯗꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯄꯤꯈꯜ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯐꯅ ꯐꯕ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯄ꯭ꯔꯕ ꯁꯩꯕ ꯁꯛꯁꯩ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯎꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯊꯧꯕ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯍꯟꯈꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯃꯥꯂꯦꯁ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯥꯔꯕ ꯁꯨꯂꯣꯠꯄꯣꯠꯇꯣ ꯖꯒꯟ ꯃꯥꯡꯗ ꯉꯝꯈꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯅꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯗꯣ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝꯅ ꯐꯝꯂꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯄ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯣ ꯆꯦꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯠꯀꯠꯄ ꯂꯝꯉꯥꯏ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯊꯦꯠꯅꯕ ꯆꯤꯡꯕꯨ ꯇꯝꯕꯨ ꯑꯅꯤꯄꯨꯟ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝ ꯏꯁꯥꯏꯄꯨꯟ ꯀꯠꯁꯤꯂꯥꯏ ꯃꯄꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯄꯂꯦꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯁꯛꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯌꯦꯡꯈꯣꯡꯗ ꯁꯛꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯪꯅꯩꯗ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯣꯜ ꯅꯝꯕꯔ 6 ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯤꯖꯒꯗꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯅ ꯃꯁꯤꯡꯉꯝꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯌꯣꯛ ꯅꯈꯣꯡ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡꯈꯣꯟꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯣꯔꯦꯡ ꯇꯥꯡꯂꯕꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯀꯨꯔꯣ ꯍꯨꯔꯕꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯅ ꯃꯁꯤꯡꯉꯝꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯤꯡꯅꯣ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯈꯨꯌꯥꯅ ꯏꯐꯨꯜꯂꯛꯇ ꯄꯥꯔꯤꯉꯝꯗ ꯄꯣꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯆꯤꯡꯊꯦꯛ ꯄꯥꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯕꯗꯣ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯅ ꯃꯁꯤꯡꯉꯝꯂꯣꯏ ꯏꯃా ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯎꯆꯦ ꯎꯟꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯄꯥꯔꯕ ꯆꯔꯩꯅꯝꯗ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯀꯧꯕꯤ ꯍꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯣꯛꯄꯗꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯥꯛ ꯏꯃꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯅꯗꯣꯝ ꯁꯥꯂꯨ ꯅꯗꯣꯝ ꯉꯥꯂꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ Little wings are stronger, so she raised a little longer. Then she fly away. ꯂꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯂꯩꯊꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯃꯁꯥ ꯐꯅ ꯄꯥꯍꯜꯂꯔꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯏꯈꯦꯡꯂꯛꯇ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯏꯔꯣꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯅꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯂꯝꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯅꯤꯡꯂꯝꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ August 13나 ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯅꯃꯣꯝꯆꯥ ꯏꯀꯥꯏꯔꯨ ꯌꯥꯎꯋꯣ ꯅꯔꯩꯕꯥꯛ ꯅꯔꯝꯗꯝ ꯀꯜꯍꯧꯔꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯨꯝꯊꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯤꯛꯊꯔꯤ ꯆꯦꯜꯍꯜꯂꯨꯁꯤꯡꯒꯤꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯐꯨꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯂꯥꯡ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯂꯥꯡ ꯀꯦꯃꯅꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯥꯛꯄ ꯏꯉꯦ ꯂꯩ ꯉꯥꯡꯅ ꯊꯧꯕ ꯁꯛꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯥꯒꯨꯝ ꯂꯣꯜꯂꯤꯗꯣ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯐꯝꯄꯥꯛꯊꯛꯁꯤꯗ ꯍꯨꯝꯂꯤꯗꯣ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯥꯠꯄ ꯏꯉꯦ ꯂꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯈꯥꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯛꯑꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯌꯨꯔꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯗꯦ ꯏꯉꯦꯟ ꯊꯥꯅ ꯇꯦꯟꯕꯅ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯦꯟꯅꯕ ꯁꯥꯠꯄꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯅꯕ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯀꯣꯀꯣꯜ ꯇꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯏꯄꯥꯛꯊꯛꯁꯤꯗ ꯇꯥꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯖꯗꯣꯔꯤꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯃꯃꯤꯡ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯥꯠꯄ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯆꯤꯟꯅꯗꯅ ꯀꯦꯟꯈꯤꯕ ꯀꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯦꯟꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯦꯗꯣ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯍꯨꯝꯕꯩ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯗꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯂꯩꯈꯣꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤ